Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2 tarík Epril 2022. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé beci kimoti mac. Añára aziya ruza raikkí, ónorare zeddún Rohingya báiyain asó ar mukór tubire, MCN TV re support goróde, ya no goróde, zará zeddún báiyain ókkol asó, bekkúnore Ramadan Mubarak. Bekkúnore Ramadan Mubarak. Yián beci kimoti mac, mac yiánor mazé burar uzu no sai, balar uzu hái mari mariyóre, Allar rasta rasta, Allaye zikká zikká rasta kúli diye, híkka híkka hái mari mari soli faronnan beci, beci dase bala. Allar rasta beci asé, lekin burair rastattú baró beca beci beci asé balair rasta. Hone keén goríyore din hamaibó hoddé yiánor mazé hísab uddá nái. Héndilla goríyore Allar mazé torikare raikké, dinore raikké, Islamore raikké, ónora ze ze durot faro, ze halotot faro, ze woktot faro, e Ramzan mac ibáre beci kimot don, beci ehemiyot don ibáre. Ar fuzul hotá hoi hoi, ezzonor gín ezzone hoi, ezzonor lai ezzonor lai ezzone hásorot gorí, ezzonore ezzone en gorí, untí ruza rakíyore ziín amol hamaibá, saiyó hásorot gorar mazé amol iín haçi felaibá. Hásorot gorat ar ezzonor lai burai báfar mazé nizor amol, nizor súab haçi zagói de, híyan añára ót no fai. Bála ham gorír, gorát tákir, ó ar ezzonor lai kurát mazé nizor bálai haçi zargói de híyan añára ót no fai. Añára kéyal goríyore, aññí zeén ekkán bála ham gorír, híyanor súab aññí mukammol fai fán, híin haçi no zagói fán, na huníkiyóre gail diyúm, huníkiyór loi burai goríyum, huníkiyór loi burair niyot rakíyum. Yián óilde sobse afzal. Kimoti. Ar Ramzan mac yiánor mazé Allar mazé Kuran Córif nazil goijjé, tóile Ramzan mac yiánor mazé beci beci Kuran Córif foron. Fare de héddur. Zikiri fikiri tákon. Kuran Córif te decór maincé bekkúne kiyé zane, no zane deó asé, zikiri fikiri tákon, zikir goron. Ehón Kuran telawot goríbolla boóut dóilla torika asé. Hé torika iín asmaiyóre Kuranore telawot goron. Behétor beci. Allar diyanot mazé tákon. E Ramzan Córif loppon beci kimoti hotá. Uggúa manúic Ramzan Córif lop faiyé, ibá loi, lot no fade híba loi, beci bec kom, Allar mazé súafor dorojar mazé beci bec kom raikké. Lot no fade híba adde, lop faiyé de híba. Añára zeén Ramzan Córif lop faiyí, aziya ruza raikké, alhamdulillah, zat hotókkonor mazé har moot hoddé cis yíanor ki nái, biccác nái. Tóile añára zettóran lop faiyí, yíanore kimot di. Sobsete salak manúic, salaki goríyore añára e cissanore rakíyum. Sobsete salak goríyore, salaki ham goríyum honnán, gibot, ar zonor, ar zonor loi hárami gora, burai gora, ar zonor loi burai báfa, ar zonor loi burai gora, motamuti ze honó burair uzu kiyal no diya. Tóile nizor súab baiccé buli buzó. Nizor súab baiccé. Étolla basaibólla kucíc goríba. Kiyá? Wokto endilla ehón beci, beci torika neeli giyói, maincór dase burai fúnat edde, burai báfar mazé. Burai fúnon, burai báfon, burai gorón, burai soón. Ín bekkínor mazé tuáñr amol haçibó diya. Ín bekkínot tuáñr amol haçibó de. Te hétolla bóliyore, ónora ze ziyót asó, ze durot asó, ze hálotot asó, ei Romzan Córifor uggúa uggúa niyác bicí kimoti. Yiánor mazé hána bela hísab, eilla mac lou faiyé de yiánor mazé Allar bicí bicí cúkur gorón, ar bicí ebadot gorón. Fóti añáráttu ekkán dec nái. Añáráttu ekkán dec nái. E góror billa, e góror killa, o kule zair, hé kulottí aiyér, e kule zair, uite ikká duñrar, ite ikká duñrar, ite ikká duñrar, añárar izzot honó bikká, honó kiyóniyot zair añárar izzot no táke. Hétolla báiyain ókkol, bekkúne, bekkúne ezzon loi ezzon mator, guccá guccí dahór, ite itare guccá dahór, uite uitare guccá dahór, gail dor, gail no dor, ador gorór, ín beggún kiyólla? Añára ekkán dec tuaidde báiyain. Añára ekkán ki tuaidde? Dec tuaidde. Añára zodi loot no faileyó, by chance añára zodi loot no faileyó, añára futi ziyé loot fai fán, añára yíanolla kucíc gorídde. Hétolla bóliyoré añára kucíc gorí, añára ekkán Allattú bicí mehénnot gorí, bicí ebadot goríyum de eçé, cére cére, cére cére, fottí zone ebadotor bútore bútore, ya Allah, añárar ekkán dec de. Añára Allattú bicí magiyum, añárar ekkán dec do. Bicí magiyum, bicí hoilé bicí, bicí hoilé bicí. Kiyólla, ín beggún Allaye diyé de, añára eddúr foóñsi faijjí de, zeddúr foóñssi. Añára zeddúr foóñssi, Allaye rahámot goijjé de, añára zeddúr foóñssi, héddúr foóñsi faijjí de. Kiyá, añárar purbo giyói de murubbi ókkol añárar eddúr no. Hítara zodi heddúr, añárar eddúr loi zai di faittó, añára aró foóñsitam boi, yíano Allar hukum. Tarár uore honó abotti nái, honó ekkán perecani nái. Allaye taráre rahámot gorók. Taráye kucíc goijjé, mogor añára bicí goijjí, Allar mazé añáráre bicí goríbolla toufik diyé. Lekin añára aró bicí magiyum. Ei Romzan Córif yíane kimoti de, Romzan Córif kimot buzáiyoré, kimot fúnai. Hone kiyé fúrai no faribó de héndilla ekkán cis. Hone kiyé zodi hoó Romzan Córifor kimot, uggúa ruzar kimot, buzáite, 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 buzáite buzái fúrai no faribó. Din fúrai zaibo, rait fúrai zaibo. Tou buzái fúrai no faribó. Mogor ei Romzanor kimot aró yáttu baró bicí deri. Toi hétolla héçe cére cére, ze ziyót asó, ze zeddúrot asó, ze hálotot asó, onora bútore bútore dini ham goríba de héçe bútore bútore. Allattú hárottú maiba de, ya Allah, ze honó hálotor uore, ze honó surotor uore, añárar ekkán dec de, añárar futi ziyór future olla, añárar mumikká duniyait ekkán future olla, mumikká zindigilla, añárar ekkán dec de. Hodún maincóre maar feçottí foida óiye de yíalottá dec, Allar di félaiye íte dec ola. Añára maar feçottí foijjí de yíalottá dec sára. Mane, yíalottá dec sára. Étolla, tóile añárattú ottót añárar nizor dec nizottú bana forer, tóile mehénnot bicí ór. Hoto dóilla Allar ma rasta nelai diyé sóab hamaibólla. Só, kenguri kenguri. Mok loi musolman loiyóre maramari dile, akéri cóhid. Héinla. Akéri mani yáttu baró cóhidor doroja ar no táibo de. Héndila. Mok loi musolman loi mani kafer loi musolman loiyóre. Zaga añárar gán pure white. Ei Romzan Córifor mazé ruzar borkot, héçe aró zodi, de asé ki nam hoó, koumor hamot, decóllai, koumollai, nizor decóllai, nizollai zodi Allar rastat neeli giyó goi de óile, subhanallah. Ó tuáñra zará niki mura bútore asó, añáralla bóliyoré báfa sinta gorór, alhamdulillah, añára yó onoralla dua goríyum. Bicí, onora bicí kimoti manúic, Allar mazé onorare aró kimoti banok. Allar mazé onorar guná hátare maf gorí dók, aró bicí gorí onorar maa bafore ajor dók. Onorar dóilla fuain Allar mazé, Allaye onorar dóilla manúic añárare aró bicí dola gorí dók. Amin. Hás gorí onoralla añára bicí dua magiyum, zará murar bútore asó, añáralla ham gorór, añárar futi ziyólla ham gorór, Allaye onorare bala musibotottú basai rakók. Amin. Onorar futi ziyóre ahsáni zindigi rakók, zindigi dók, onorar umorot mazé Allar ma borkot dók, bala musibotottú dure rakók. Amin. Romzan Córif yíanor mazé bicí goríyore nizolláo mago, taralláo mago. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.